Azul Flow. J'espère que vous allez bien. كلش أثني يحط bien pour vous. Une troisième mi-temps spéciale, hein. Troisième mi-temps très spécial. Premièrement, pour la vidéo ici, vous devez m'excuser pour le port des lunettes parce que le masque est obligatoire, mais quand tu es fatigué, plus qu'obligatoire les lunettes. Donc, vous m'excusez. Mais ça ne changera rien à ce que la troisième mi-temps ici, la quantité de pour répondre à pas mal de choses, pour répondre à beaucoup de commentaires, parce que les commentaires, ils traitent même récemment sur l'affaire Mellal, sur la FAF, sur Aiboud, sur le ministre de la Jeunesse et des Sports, sur le football international. On va parler de beaucoup de choses dans une troisième mi-temps un petit peu spéciale. Hein? C'est peut-être le nouveau style, c'est une émission sportive et extra-sportive, hein? Où on peut répondre à des antiques. Même on peut répondre parce que ça sert à ça. Les réseaux sociaux, ça sert à répondre à des antiques, à partager des points de vue. Donc, tu te like la vidéo, t'abonner à la chaîne, parce que la chaîne, ils sont pas abonnés. Plus de 70% qui voient les vidéos quotidiennement, ils sont pas abonnés. Les mecs, c'est gratuit. Premier sujet dans la vidéo, donc c'est Chérif Mellal. Chérif Mellal, il devrait venir après la fin du stage. Heureux, il fera, il chmoumah, il ça. Donc la FAF, c'est la planète, la direction de la planète. La liaison est gagnée du ministère de la Jeunesse et des Sports. Pourquoi il y a le problème de communication? C'est la photo ministre, maintenant on va voir le ministre après. Mais la vidéo ça fait 4 fois, 5 fois, toujours l'actualité, la commission de discipline et tout. Ils sont contents que Chérif Mellal est suspendu. Et je suis pas content, mais il est suspendu 2 ans. Après, non, je sais pas normalement شحال هي سي انا لفيت النيفو حتى هو ها سي سنخدم un petit peu شويه نهضر في البالون انت خاطي تيجيني لونغاج كيني بوينات لونغاج اوتروتوار سي شويه نهضر سي هاد لي زارغومون tu les proposes c'est dans les arguments tu te tais يا حبيبي c'est dans les arguments لا نويدي شحال لي زارغومون لا نويدي تخمم مشات في لي زارغومون دونك Chérif Mellal وتسين غارة je le connais pas, il ne me connaît pas, je suis sûr. Enfin, hein, je sais pas. Mais le fait que je l'ai critiqué, les vidéos, hein, je l'ai critiqué, quand on doit critiquer quelqu'un, on le critique, mais pour bien faire, on l'a critiqué pour ses déclarations, on l'a critiqué pour les changements écrivains, parce que le temps الحاجه ما تتخدموا وزميرات تبان في كل تسكتلها ناس فواحد قاش الوقت on l'a critiqué sur certaines choses mais ثورة عاد صدات كريتيكا Mellal c'est Mellal c'est lui qui détermine Mellal est en train de travailler il fait une très très bonne préparation avec des joueurs de qualité des jeunes joueurs et je trouve le fait que le Rachi qui critique la direction qui critique Mellal hein qui sont donc de la commission de discipline. À côté de ça, une fédération, c'est une équipe, ça a 34 points, parce que ça a 37 points, ça a 34 points, c'est l'affaire de Lausanne, ça a 34 points. Celle-ci souffle les équipes qui ont des points. Et ça passe normal. Après, il y a oui, GSK, tu les mets au-dessus des lois. Mais quelle loi? انت لي لوا ياكين هو اللي لهنايا au-dessus des lois mais شوف انت لي لوا ياكين une équipe 34 points سيرسم تشوف l'équipe 37 points hein il dit خدم d'un classement une équipe تبوي 0,1 22,5 les points le classement 22,5 انت في الضرا ثاقيني l'équipe 34 تشوف l'équipe 37 hein c'est des lois donc au lieu les clubs hein Pskra, pour ne pas citer Pskra, le CRB, ça les oranges pour le championnat, donc ils sont calmes, ils sont très très bien. Le MCA, hein, bon, pas, quand même, on n'est pas, hein, on va pas faire n'importe quoi. Le SS, تزفن من وراء la commission de discipline sans
لافير نيك وذا البورج اسمي صار كل حاجه هدنا كل حاجه نقل سيم ماتش ولا نطروا ماتش نعدو ماتش زمن ولا شوف لي ماتش ويكلو ممكن يدين دي ظل لي سيبورتر غير هدنا ستادنا كان 4 ماتش ويكلو سيني فاراتي زيوزو دونك نكوني اوني اوتشي ديالو طري بيان المينيستر ثرا نهضر في المينيستر لا جونيس دي سبور يا 3 موا لو مينيستر يروح يهضر في لا ريبريز في ليدين لا ريبريز دو شامبيون تورا اسدنس المينيستر برا دنو غالبا ريبوندي بفهمي يخص استئناف المنافسات الرياضية. أولا صحة المواطن أولى من المنافسات الرياضية، ولا يمكن استئناف المنافسات الرياضية إلا بعد رفع الحجر الصحي بقرار من السلطات العليا. ثانيا كل الاتحاديات الرياضية مدعوة إلى اقتراح بروتوكول صحي دقيق ومفصل كشرط جوهري وضروري للعودة إلى المنافسات الرياضية. ثالثا وأخيرا القرار الأخير من اختصاص وزارة الشباب والرياضة التي سترافق الاتحاديات الرياضية في حال العودة إلى المنافسات بالتنسيق طبعا مع الحكومة والهيئات الصحية المخولة. شكرا. دونك بريميرمون انك باغا تزرع ثورة واقي اسكو ذا المينيستر كان مينيستر يبرون دي ديسيزيون ان مينيستر يسعى ان بوفوار ثورة ما ستون فيغور وي بالك وين تيتكونترولي وين تكونترولي لا فاف وين تكونترولي لا كوميسيون ديسيبلين ديالهم مي اوني با لا بور فير دو كومبلو ماشي ذاكي ماشي باش نخدم انا نخدم ثم غارين وين ندك وين تكونترولي قايد صلاح حميد ديكا وين نهضر في لوجيك وين نسعى اللي فين نسعى نقول نتا شيني on نخدم on te reprendre un championnat pour ne pas parce que la vie des citoyens تمزوالو مي زعما تكونترولي 22 بيرسون داخل السطاد انا خاطر اسكو زعما تكونترولي 22 بيرسون داخل السطاد tu peux le faire هكا باقي انا داكور يرنو ثلا يوث الحاجه هذا ما انت يناياك الا قلي كلوب اضد كان دي بروف بلي زمرن ابليكين البروتوكول سانيتير كي لي لو كلوب يدي كان ارثورا بلي زمر دي كونترولي البروتوكول سانيتير اسكو يا ان كلوب لي كلوب وزمرنا راه ميم با ادخمن لي زونطرينمون نورمال واش انا ريدري منس واش نروح الكوندونطرينمون ستاد يا 5 كلوب دو بريمير ديفيزيون اسكو سي لي لوا تيجديدين لا كاف elles sont interdites de recrutement 11 équipes en deuxième division sont interdites de recruter il faut en appliquer sur les gars en appliquer. Le seul club qui a fait ça c'est la JSK hein? On est au-dessus des lois après مراكيني bon الحوايج لي زيكيبات تساولنت مي ça répondait dans في الكوري دان كوتي تقرض الى قلي زيكيبات داس نتا غايونت باش نابليكي ان بروتوكول سانيتير باش هاد برونيت لي زيبروف سبورتيف اي دان اوت كوتي tu ne réponds pas au courrier tu ne réponds pas au courrier de quelqu'un non un courrier en général tu réponds de كان يخرب بربع non tu réponds de راك الغاشي داكي je te note la question et la dernière des choses c'est que chini ما d'un côté d'un كوني on interdit de reprendre le sport on نلعب et d'un autre côté يمكن je peux pas prendre la décision de الدولة تدخل ثورة الدولة كذا شوت الدولة c'est un système السيستم كي باش هادي يجيري سبور انا ويز الدولة غير سبور ذا المينيستر د لا جونيس دي سبور هكا دونك عندها ثلاث دولة عندي لانتا امشي قارن الله اعلم وزري غير عندها ثلاث دولة عندي لانتا عندها وفهم غير كاينين مشي توالين ماتريكس ونعرف غير ماتريكس شي كرويا هيك سي با لوجيك دونك بعد فوق لا فيديو كاينين في فوتبول انترناسيونال في البارسا باش كدينا نفس الحاجه كيما شوكي غير متوالي il dit les quatre capitaines avec Messi il y a Busquets Piqué Sergio Roberto est-ce que c'est les quatre capitaines Messi Busquets Piqué Sergio Roberto
خسران 8-2 كونتر الباير. يولي يروح راكيتيتش 1 مليون 1 مليون دورو بدا ويغرفي الترانسفير 1 مليون دولار سيدي قيمنو. دونك ندير لا ريفوليسيون هاي ريفوليسيون بانانيير ثاني. سيرجيو روبرتو مازال في ليكيب، جوردي البا مازال في ليكيب، عندنا لي لاتيرو، عندنا انت لي ريكري. سي دو غران نيمبورت. لو بارسا سي فريمون دو غران نيمبورت. ابار ما كومان يساعدني دريا لا تيت. الى ماتش نينغيرو خمنا ماتش دون ماتش اميكال بريمير طون سيلاف لي تيتولار وموثناكو دوزيام طون الشمدي مشطاح تبوجو بشويه البارسا ونسبر سلافي مشطاح لي خاص هادي يخسروا الشايوي مي البارسا تلعب بالو. البارسا نحب لي تهضر تلعب بالو مو تلعب راه بالونس نو زانتيريس با نو زانتيريس با. فوالا دونك فوالا نبدا ثقيل لا فيديو هاكي نبدا ثقيل لا تروازيام مي طون هاكي ما يعجبكم ستيل لا فيديو هاكي ستيل ليميسيون هاكي اثن نكمل لي زاميليوراسيون دابا غا مثلا تيدنا دينا باسيون اغريبل جورني ثاني